Al-'Aridur Rafi' asy-syada'id wal masa'ib. Bab nèka nerrangaghi macem-macem musibah sè tèmpo ka manossa. Macem-macem ujian sè tèmpo ka manossa. Orèng saalam dhunnya nè ta' lepas dhâri ujian. Sareng odi' nèka ta' lepas dhâri ujian, manossa mayoritas bânnya' tadâ' persiapan ngadhebbhi ujian. Tadâ' persiapan kaangghuy ngadhebbhi ujian, èuji kewalahan. Padâ bân sampèyan asakola. Sakola minim sataon du kalè èuji. Sampèyan ta' belajar sakalè kaangghuy ngèssè'è mata ujinna. Kènèng èuji ta' ngennèng. Gagal bisa. Mokok sè èuji. Wa innama kifayatuha bis-sabri. Dhâddhi cara ngadhebbhi ujian nèka sabbhâr. Sabbhâr nèka tamaso' budi-budi iman. Bâdâ orèng acabis ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, atanya dhâri masalah iman. Mator, "Kadhi napa sè nyama orèng iman, Ghustè Nabi?" Sahabat acabis, èjâwâb bi' Ghustè Nabi, "Iman nèka sabbhâr." Dhâddhi sè arapa mon ta' sabbhâr, kamma imanna masa. Ayat sabbhâr èsebbhut neng Qur'an lebbi pètto kalè, 70 kalè. Sabbhâr nèka tamaso' saparona iman. Dhâddhi, mon èberri' kasabbhârân, bisa nyokkor paparèngnga Pangèran, marè odi'. Dhâddhi, ca'-oca'an sabbhâr nè artèna manyuruh. Sabbhâr èbârâs. Sabbhâr èbârâs. Sè cara akal sehat, masa èbârâs ta' sabbhâr, kan jadi. Sè maksod sabbhâr èbârâs nèka, bârâs èghuna'aghi ka tempat sè èridhoi Allah Ta'ala. Sabbhâr. Sabbhâr èsoghi, sabbhâr èmèskèn. Dâ' remma sè la soghi maghi ngabutuwaghi sabbhâr. Sè maksod sabbhâr èsoghi. Kasoghina èbutuwaghi sabbhâr ka tempat sè èridhoi Allah Ta'ala, sabbhâr. Ètadâ', tarèma ètadâ'. Bisa bâdâ bânnya' macem. Bânnya' parèntana sabbhâr. Sabbhâr atas larangan Pangèran, bânnya'. Sabbhâr atas musibah sè èbâ-abâ. Sabbhâr. Sabbhâr alako parènta Allah Ta'ala. Dhâddhi sèra kesimpulan, mon pon ta' bisa jhângaghi kalakowan bhâghus, ta' èla sabbhâr sèra. Dhâddhi pusat sabbhâr nèka kunci bâdâ neng kalakowan sehari-hari. Sè maksod bâdâ neng sabbhân arè. Ini masalah ibadah, mon pon ibadah teguh, ini sabbhâr. Mon pon ibadah kala sapoja, pok, masih bâdâ sabbhâr, ta' bisa. Sabbhâr nèka sakabbhiyânna tèngka, nèka sabbhâr sèttong jhâ' sakabbhiyânna masalah kodhu sabbhâr. Lha, sabâb sabbhâr nèka dua macem bisa hasil ibadah mon sabbhâr. Dhâddhi, sakabbhiyânna ibadah nèka lèbât kasabbhârân kabbhi. Mon ta' sabbhâr, ta' bisa. Lha, masalah ujian nèka okoran iman. Lamon imanna 10%, ujianna 10 bighi', macem ghâdhuna. Mon imanna 50%, 50% ujianna. Mon imanna 100, 100 ujianna. Dhâddhi, palèng rajin ujian nèka para nabbhi. Nomor dua ulama palèng rajin. Kedua, sè terakhir orèng sè biyasa. Sè bânnè ulama. Tipes-tipes ujianna sè bânnè ulama. Dhâddhi, palèng berrâ' ngalakowan ibadah nèka. Masakkat ibadah. Masalah sè jhâ' lanjut mertahanaghi ibadah. Dhâddhi, palèng berrâ' ka nafsu nèka. Apa ibadah nèka? Ibadah nèka marèngè sengkang. Nèka palèng berrâ'. Wa salisuha, dhinèng sè nomer tello'. Anna dara daru mihnatin. Dhâddhi, faman kana fiha fala budda lahu min ibtila' bi syada'idiha wa masaibiha. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka kodhu sadar. Dhunnya nèka tempat ujian. Dhâddhi, tempat ujian. Kita pasti ujiannya apa alam dhunnya. Dhâddhi ujian sè teppa ta' osa takerjhâ, sè rèng bhujhât kennengnganna ujian nèka. Kennengngan ujian bân tempat lako alam dhunnya. Kennengngan musibah dhâri alam dhunnya, apa ujian manossa nèka. Dhâddhi mon ta' lulus neng ujian nèka, ya, celaka. Uji ta' sabbhâr, celaka. Dhâddhi uji ta' sabbhâr nèka duwâ' karogiyan. Celakanya mati celaka. Kan duwâ' karogiyan. Dhâddhi uji nèka wajib sabbhâr. Sampè' èdhâbuwi Allah Ta'ala, sapa-sapa orèng sè ta' sabbhâr ka sang ujian, bân ta' nyokkor ka tang nè'mat, jhâ' neng attas bhumè, jhâ' neng bâbâna langngè', nyarè pangèran laèn. Bân apa maksudnya? Dhâddhi ujian nèka èpanabur Nabi Allah Ta'ala, Sayyidina Musa. Nèka masè cem-macemma ujian sè teppa ka manossa. Ngèlong keluarga. Keluarga, dhâbâlâ semma' tan-tarètan, ca-kanca, kalabân matè aèbbhâ. Neng bâdân cem-macemma ghâring bân panyakèt sè teppa ka abâ'. Bâdân ujian lèbât kamaluan. Èsala'aghi manossa, èpatè'è neng, mon èbuno. Ujian. Ina-ina, ujian kèya. Ujian neng dhunnya èpatadâ'. Sakabbhiyânna ujian sè teppa nèka. Ujian apa bhâi sè teppa ta' kèra nyaman. Sèrèng ta' nyaman. Iyâ. Ojhâ kancèng ini sabbhâr. Dhâddhi ojhâ satèya orèng sè ta' sabbhâr karo korang ibâdâ korang. Padâ bân sampèyan asakola ta' lulus, jârèya ta' ajhâr è bâkto sakola. Dhâddhi ojhâ pas ta' bisa ngèssè'è mata ojhân, mokok. Dhâddhi ojhân apa bhâi sè tèmbhâng kalabân sarat sampèyan bisa ngèssè'è mata ojhân sè èojhâghi Allah Ta'ala ka sampèyan, sampèyan senneng. Dhâddhi orèng èojhi sè ta' senneng, pola ta' bisa ngèssè'è mata ojhân. Mokok bisa. Iyâ, tandhâ-tandhâna orèng jhâ' pon nyangko kabulâ dâri Allah Ta'ala. Tandhâ-tandhâna orèng jhâ' pon essa nyangko kabulâ Allah Ta'ala. Otabâ tandhâ-tandhâna orèng jhâ' pon ollè ampunan dâri Allah Ta'ala. Otabâ tandhâ-tandhâna orèng sè asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasulih odi'. Sampon èojhi nèka senneng. Dhâddhi, mon ta' senneng ka ojhân sè abâi, ghi' sobung-sambungan ka rohaniyan sè asambhung ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yâ, enga' gini, Pak. Mon ta' sambhung ka Ghustè Nabi sè abâi, ta' osa ojhân, pikir, sambhung iblis gini. Sè la sambhung iblis, èojhi ta' kèra kowat. Abis. Dhâ' nèka parlo èpèkkèr, abâ' sajân lanjhângnga. Sèyang arè malem setiap saat èpèkkèr. Sanget osa sambhung dâ' emma. Sè onèng sampèyan. Tojjhuna onèng ghânèka sampèyan malè salamet. Sanèka. Bâru mènta jhâ' pola sambhung di antarana tandhâ-tandhâ èojhi nèka narèma sampèyan. Minim narèma, oke, ta' senneng, èpakowat èojhi. Èberri' kamampuan dâri Allah Ta'ala sampon èojhi. Berarti rohani sampèyan bâdâ sambungan. Sabhâligghâ, naudzubillah, naudzubillah, rohani sè abâi mon sobung-sambungan ka ulama, ka Ghustè Nabi minim, nèka sampon èojhi ta' kèra kowat. Ta' bisa. Dhâddhi, cem-macem ojhân sè tèbâ orèng sè ta' kowat, sampèyan ta' osa nyala'aghi orèng. Tarèma. Iyâ, mon sobung-sambungan nèka. Padâ bân listrik ta' tèra, ta' osa nyala'aghi lampu la sè ta' tèra. Pola sobung kabel sambunganna sambung ka mesin. Ta' osa sala'aghi. Iyâ, sanèka ka orèng sè ta' kowat ka ojhân, pola sobung-sambungan, yâ. Jhâlân kalowar sonnaghi, jhâ' noro'. Dhâddhi kaè sambung ka sè bhendher sanèka, ta' osa noro'. Biyasana ojhân sè èpabânnya' bi' Pangèran, cem-macem ojhân sè pas dâteng nèka. Sampon abâ' ngobâ posisi. Dhâri masih moso ngobâ posisi. Asal abâ' salanjhângnga mèkkèr dhunnya, pas aobâ mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ojhân sè bhâkal dâteng cem-macem ojhân. Sabâb ngalèyan pon ngalè posisi. Ngalè cara jhâ' mon. Jhâ' sè ngalako, obâ lako. Jhâ' sè ngalako. Nèka bâdâna èobâ dâri Pangèran. Dhâddhi, salama abâ' mempertahanaghi kamurniyan, ojhân napa bhâi sè tèbâ èpamampu bi' Pangèran. Napa bhâi sè tèbâ. Sè pentèng kamurniyan jhâ' lepas. Dhâddhi, orèng sè ta' kowat èojhi, kalau ta' murni gini, gelapakan gini èojhi. Dhâddhi, orèng nyarè kaodi'ân akhèrat nèka lebbi rajâ ojhina ètèmbhâng nyarè kasennengngan dhunnya. Nyarè kasennengngan akhèrat bân nyarè kasennengngan dhunnya, ojhina lebbi rajâ kasennengngan akhèrat. Mon kasennengngan dhunnya, sè ta' sanapa ojhina. Ini tergantung manossa nèka. Tergantung pendekatanna. Dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, sèttong hadis, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, tsummal ulama, tsummal amsal fal amsal." Dhâddhi, palèng rajâna ojhiyân sè èojhiyaghi bi' Allah Ta'ala nabi. Bâdâ ghânèka ka ulama. Marè ulama orèng sè biyasa-biyasa. Sè maksod amsal fal amsal nèka nafsu sè bângkit, bânnè rohani sè bângkit. Ta' sanapa ojhiyânna. Dhâddhi ujian nèka ha' patè, ta' bisa lepas sèra. "Latublawunna fi amwalikum," dhâbuna Pangèran. Ujian. Demi Allah, bhâkal ngoji sèngko' dâlem dhibi' lebbi, è dâlem dhunnya dhibi'. Mangkèn nèka wa amwalikum bân abâ' èuji. "Wa la tasma'unna minal ladzina utul kitab min qablikum wal ladzina asyraku adzan katsira." Dhâddhi, soro kèr-mèkkèr sè peristiwa sè adâ' è Pangèran. Conto orèng Yahudi, orèng Nasoro. Kalakowanna ghi' ghânèka, kalako sè nè-bânnè. Bân orèng sè sirik. Dhâddhi orèng alako sirik nèka ta' ambu-ambu sè nyakè'è orèng. Salam bunuh. "Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur." Bân sabbhâr, bân lamon sabbhâr bân tako' ka Allah Ta'ala. Sabbhâr bân tako' ka Allah Ta'ala nèka palèng sennengnga odi' neng alam dhunnya. Marè pas odi'. Kan sanèka. Dhâddhi, dhâbuna Allah Ta'ala, kasimpulan ayat ibu, abâ' nèka jhâ' aromasa ta' èuji odi' neng alam dhunnya. Dhâddhi, ujian nèka setiap saat bâdâ. Kèng manossa ta' sadar sè ujian setiap saat bâdâ. Dhâddhi, palèng rajâ ujian odi' neng alam dhunnya kèng manossa ta' sadar. Nèka kodhu èpèkkèr jhughân. Palèng rajâ ujian odi' neng alam dhunnya kèng manossa ta' parcajâ jhâ' èuji. Bâri' kamma conto. Abâ' putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka palèng rajâ ujian. Putus sambungan abâ' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka palèng rajâ ujian. Salaènna ghânèka cabang kabbhi. Sabhâligghâ, odi' neng alam dhunnya. Mon pon ta' pernah putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih, ujianna apa-apa sè tèmbhâk ka abâ'. Rèken ta' ètaènggi sobung ujian. Enta' sadar manossa, jhâ' ujian sè palèng rajâ ghânèka. Putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih, odi' mangkèn nèka ta' osa napas terakhir. Putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih nèka palèng rajâ ujian. Anapa ma' ènyamaè palèng rajâ ujian orèng sè putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih? Kasimpulan, orèng bilâ putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih, otomatis asambung ka iblis. Kan sanèka. Bilâ asambung ka iblis, ghellem ta' ghellem, alako kalakowanna iblis. Napa ta' musibah palèng rajâ ghânèka? Coma kan tèken-rèken. Lha ghânèka kajhi dhi sampèyan. Kajhi jhâ' ujian sè anu, sè tèmbhâ setiap detik, setiap saat. Jhâ' ghânèka. Manossa ta' sadar, mangkè kabâlâ ta' parcajâ. Conto, ghi' solat. Ghi' solat. Solat, ya, bâdâ ghâluna 5 mennit. 5 mennit, ca'-oca'an 300 detik, nah, bânnya'. Ghâllu. Sampèyan è dâlem 300 detik nèka sanapa detik sè asambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih? Sanapa detik sè ta' asambung? Nè sampèyan sè onènga ghânèka. Mon ta' onènga ghânèka, sampèyan ta' aromasa jhâ' èuji odi' neng alam dhunnya. Ghânèka sè èmaksod ujian, putus sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Palèng rajâ musibah ghânèka. Palèng rajâ ujian ghânèka. Lha jhâlân kalowar dâri kaangghuy ta' èuji ngaghi buru karowa. Mènè ta' endâ' èuji, èpasalamet ujian sè tèmbhâ, èberri' kamampuan bi' Allah Ta'ala. Sobung polè jhâlân kalowar, sè la bâterrangngaghi karo kalako. Sè ma'-macem. Jhâ' bâmbu niyat ngaulâ, jhâ' obâ alako kana parènta, jhâ' bâmbu nyo'on syafaat, jhâ' bâmbu nyo'on pertolongan, jhâ' bâmbu nyala'aghi abâ'. Nèka tojjhuwân. Sampèyan malaèkat ta' katemmo musibah sè rajâ. Malaèkat salamettaghi dhâri musibah sè palèng rajâ. Kèng ta' parcajâ manossa. Dhâddhi sè anggep musibah dhâri bânnya', mala ghering, labu, tabra'an, musibah itu. Kan sanèka. Ana' ghering, tabra'an. Otabâ apa labu. Kan ghânèka sè bito musibah. Sè rajâ ghânèka bâdâ. Ngèntèngan rèken. Ènga' masih lebbi rajâ bân sè ghi' buru karowa, bân tabra'an, bân ana' matè, musibah, ta' andi' pèssè, bân samacemma. Sè lebbi rajâ musibah, putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka palèng rajâ musibah. Coma rèken-rèken ghânèka, mari kabâlâ, mon aghellâ', aghellâ'. Coba pèkkèr padâ lem, bilâ putus sambungan ka Allah Ta'ala wa Rasulih, sè èra apa, sè èra apa ini? Otomatis sambung ka iblis, asambung ka sètan. Bilâ asambung ka sètan, sadar otabâ ta' sadar, pasti noro' lakon sètan. Nèka jhâlânna musibah palèng rajâ nèka. Lagi nè parlo èkajhi, nè neng-enneng moto malem ju' toju'. Musibah sè tèbâ ka abâ' arèya sanyata. Ngambâ' ta' èanggep musibah. Kèra-kèra ta' èanggep musibah, tèbâ nga' ghânèka. Ta' nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala, pagghun. Ta' jhân sara ghi. Dhâddhi musibah sanèka èkabâlâ ka sè èra abâ', palèng ghuna ghellâ' mon èkabâlâ. Ta' parcajâ. Mon pon atèna bukka' ka jhâlân sè bhendher, oh, nèka musibah. Mon pon atè bukka' ka jhâlân sè bhendher, bilâ putus sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih, mon nèka musibah. Palèng rajâ musibah. Lebbi rajâ tèmbhâng ana' matè, otabâ binè matè, otabâ tabra'an mendadak. Ghi' rajâ sè ghi' buru karo musibah. Coma orèng mara sè ngabâlâ nèka. Nyèrèng ta' èkalako, ma' èkabâlâ abâ' ta' tolèbât. Bahaya kan luar biasa. Bilâ bahaya ghellâ' luar biasa, bilâ ta' sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih, odhi' manossa sambung ka iblis. Sè sangat berbahaya è napas terakhir. Mon pon asambung ka iblis è napas terakhir, napa ta' ro iblis, Ustaz? Dhin ro iblis, Ustaz, nyawa-nyawa, Ustaz, celaka gini. Dhâddhi, molaè ghi' mangkèn nèka musibah sè siap dhâddhi sè tèbâ ka abâ', torè nyo'on ka Allah Ta'ala. Nyo'on partolongan jhâ' mo'min. Sanèka. Akhirnya, insyaallah bisa.